menyembah Tuhan, berikan sorak-sorai bagi dia. Come on, lebih dahsyat lagi. Sering orang bertanya dan email dan selalu bertanya kapan kita bikin album yang baru atau live recording yang baru. Dan tanpa mereka menyadari bahwa untuk membuat sebuah live recording membutuhkan persiapan yang sangat luar biasa lama dan membutuhkan tenaga yang banyak dan lain sebagainya. Glory to Glory juga nggak beda dengan album-album sebelumnya. Cuman kali ini memang yang kita membutuhkan sebuah persiapan yang cukup lama. Sungguh suatu production yang sangat luar biasa besar. But we really enjoyed it. Setiap latihan yang kita lakukan, setiap aransemen yang kita buat, setiap aransemen dan latihan di rehearsal studios yang kita lakukan juga selalu penuh dengan excitement. And kayaknya malam daripada live recording Glory to Glory tersebut bisa kelihatan begitu besarnya kekuatan dan energi yang kita berikan untuk production seperti ini.
Hanya Kristus harapanku, Dia terang dan kuatku, batu penjuru yang teguh di kala badai menderu. Kasih dan damai-Nya besar, kalahkan takut dan... Selamat pagi Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Selamat datang di kebaktian online GKI Kota Modern. Sesuai keputusan Majelis Jemaat GKI Kota Modern, bulan Januari ini kebaktian masih dilakukan secara live streaming. Diharapkan jemaat dapat terus setia mengikuti ibadah live streaming ini di rumah masing-masing. Sebelum kita memulai ibadah, saya akan membacakan beberapa warta lisan untuk hari ini Minggu 3 Januari 2021. Yang pertama, ibadah dan pelayan firman pada hari ini, kebaktian umum 1 pukul 7.30 dilayani oleh Evangelis Heri Suberno, dan untuk kebaktian umum kedua pukul 10 dilayani oleh Pendeta Yonatan Frederick Lopulalan. Tema yang diangkat pada hari ini adalah Sang Terang Memberi Pengharapan Baru. Majelis Jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanan hambanya. Kiranya Tuhan Yesus memberkati pelayanannya. Warta yang kedua, Sakramen Perjamuan Kudus online. Diberitahukan kepada jemaat simpatisan bahwa Sakramen Perjamuan Kudus online akan diadakan pada hari Minggu 10 Januari 2021, pukul 10 WIB. Jemaat dan simpatisan dapat mempersiapkan diri untuk menyambut Sakramen Perjamuan Kudus ini dengan membaca renungan yang sudah disiapkan di warta jemaat. Bagi jemaat ataupun simpatisan yang akan mengikuti Perjamuan Kudus online bisa mendaftar mulai tanggal 27 Desember 2020 sampai dengan 5 Januari 2021 melalui koordinator persekutuan wilayah di mana Anda tinggal atau ke Bapak Matius di nomor telepon 0878 5574 8044. Sedangkan untuk pendistribusian roti dan anggur dilaksanakan mulai tanggal 7 sampai dengan 9 Januari 2021, pukul 16 sampai dengan 18 WIB di gereja atau melalui koordinator persekutuan wilayah. Pada selanjutnya, persidangan Majelis Jemaat mengundang semua anggota Majelis Jemaat, penatua dan diaken, dan para pengerja gereja, pendeta maupun penginjil untuk menghadiri persidangan Majelis Jemaat yang akan diadakan pada hari Minggu 10 Januari 2021, waktu pukul 13.00 dengan Zoom meeting. Harap jemaat sehati mendukung dan mendoakan PMJ tersebut. Jikalau ada masukan yang dapat menjadi materi PMJ, harap disampaikan secara resmi kepada Majelis Jemaat. Demikian warta lisan minggu ini. Selamat beribadah dan Tuhan Yesus memberkati. Mari kita mempersiapkan hati kita dengan mengambil waktu teduh sejenak.
Shalom, salam sejahtera buat kita semua. Di hari Minggu pertama tahun 2021, marilah kita bersama-sama datang ke hadirat Tuhan. Kita memuji dan menyembah Tuhan. 祝大家主里平安。在2021年的第一周，让我们一起来到主的跟前，我们来赞美敬拜上帝。 Firman Tuhan dalam Habakuk 3 ayat 17 sampai 19 mengatakan, sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, tidak ada lembu sapi dalam kandang. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Allah Tuhanku, itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. 上帝的话在哈巴谷书第3章17到19节这么说：虽然无花果树不发网，葡萄树不结果，橄榄树也不效力，田地不出粮食，圈中缺了羊，棚内也没有牛。然而我要因耶和华欢心，因救我的神喜乐。主耶和华是我的力量，他使我的脚快如母鹿的蹄，又使我稳行在高处。 Mari kita bersama-sama beribadah kepada Tuhan dan saya undang Bapak Ibu Saudara untuk bangkit berdiri. 我们来敬拜上帝，我请大家站立。 Kita menaikkan pujian dari KPPK 62, Ku mau puji tentang rahmat-Mu. 我们一起来唱诗歌，我要唱耶和华的大慈爱。 Ibadah minggu pertama tahun 2021 ini berlangsung dengan pengakuan bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. 今天的崇拜是从2021年的第一个星期，我们一起来宣读。我们的帮助是在乎依靠创造天地之耶和华的名。 阿弥
kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara sekalian. 恩惠平安从天父上帝并主耶稣基督归于你们同在。也与你们同在。 Bapak Ibu Saudara sekalian, ini adalah ibadah minggu kita yang pertama di tahun 2021. 各位的亲爱的弟兄姐妹，这是我们在2021年的首次主日崇拜会。 Saat ini kita sedang menantikan pemulihan keadaan bangsa, bahkan dunia dari masa pandemi yang sudah berlangsung sejak setahun yang lalu. Dan pengharapan kita akan vaksin untuk hal tersebut sudah semakin nyata. 目前我们的国家甚至全世界都期待能突破已经进行1年的大流行，而得到恢复。我们对于疫苗的盼望也越来越明显。 Kita berharap setelah itu akan segera berubah menjadi suatu kehidupan yang baru, sehingga kita tidak akan lagi takut dan khawatir terhadap virus corona yang sudah membuat kehidupan kita porak-poranda dalam tanda kutip. 我们希望之后能很快的变成一种新的生活，使我们不再对于那毁灭的新冠病毒有所惧怕或者忧虑。 Selaras dengan hal tersebut, saat ini kita juga sedang menjalani hidup yang dikuasai kegelapan. 与此相符，目前我们也过着被黑暗统治的生活。 Kita baru saja merayakan Natal, memperingati kedatangan Kristus dalam rupa bayi mungil 2000 tahun lampau. 我们刚庆祝圣诞节，纪念2000年前以一个小婴儿形式来临的基督。 Kristus yang datang dalam rangka pengenapan janji Tuhan adalah sang terang yang akan memulihkan kehidupan dunia secara utuh dan menyeluruh untuk memasuki kehidupan yang lebih baik. 为了实现上帝允许而来的基督，就是那光，他将完全的恢复整个世界的生命，并进入更美好的生活。 Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah melihat kemuliaannya, yaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. 道成了肉身，住在我们中间，充充满满有恩典，有真理。我们也见过他的荣光，正是父独生子的荣光。 Ia datang kepada milik kepunyaannya, tetapi orang-orang kepunyaannya itu tidak menerimanya. Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. 他到自己的地方来，自己的人倒不接待他，反接待他的，就是信他名的人，他就是他们权柄做神的儿女。 Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. 各位的亲爱的弟兄姐妹， Tema hari ini adalah sang terang memberi pengharapan baru. 今天的主题是光赋予新希望，新希望。 Dunia yang sudah dikuasai kegelapan akan dipulihkan. Dan kita semua terpanggil untuk turut serta dalam proses pemulihan dengan hidup dalam terang. 已经被黑暗统治的世界将被恢复，我们也当活在光里面，而被蒙召来参与恢复的过程。 Maukah kita turut dalam pekerjaan Tuhan? 我们要来参与主的工作吗？ Mari sebelum kita masuk jauh lebih dalam ibadah kita, saya mengajak saudara semua untuk datang menghadap hadirat Tuhan dalam doa pengakuan dosa. 在我们还没有进到我们更深的崇拜会，我要请大家能够在主的面前来认罪祷告。 Baiklah kita masing-masing berdoa untuk mengakui dosa yang sudah kita lakukan kepada Tuhan secara pribadi. 我们个人在主的面前来承认我们的过犯。 Mari
Bapa yang kami kenal dan kami sapa di dalam Yesus Kristus. Pada saat ini Bapa, kami datang kepadamu, kami sujud menghadap Tuhan dengan segala kerendahan hati kami dan segala penyesalan atas dosa-dosa yang sudah kami perbuat. Kami sangat bersyukur akan segala berkat dan kelimpahan yang Tuhan berikan kepada kami hari lepas hari. Tetapi kami masih selalu jatuh ke dalam dosa. Kami masih selalu mengingkari Tuhan. Kami masih menyakiti sesama kami, orang tua, anak, teman-teman, dan semua yang di sekitar kami. Ampuni kami Tuhan akan kesalahan kami, akan kelemahan kami. Pimpin kami untuk kami boleh semakin menyadari akan keadaan diri kami yang menjadi cerminan dari Sang Terang. Bapa, pimpin kami untuk kami boleh makin baik lagi di dalam kehidupan kami selanjutnya. Terima kasih Tuhan atas pengampunan dosa yang sudah Tuhan adakan bagi kami melalui darah anak-Mu, Yesus Kristus, yang sudah menebus kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Jemaat kami undang untuk bangkit berdiri. 请会众站立。 Berita anugerah dari Yohanes 8 ayat ke-12. 恩典信是在约翰福音第8章12节。 Maka Yesus berkata pula kepada orang banyak katanya, Akulah terang dunia, barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup. 耶稣又对众人说：“我是世界的光，跟从我的就不在黑暗里走，必要得着生命的光。” Mari kita menaikkan KPPK 232 ayat 1 dan 2. Kekuatan serta penghiburan. 我们一起来唱诗歌，每一天所度过的每一刻。 我
Silakan duduk kembali. 会众请坐。 Mari kita mempersiapkan hati kita untuk mendengarkan dan merenungkan firman Tuhan. Terlebih dahulu mari kita berdoa. Bapa dalam surga, kami mengucap syukur saat ini Tuhan, sebab Engkau Allah yang memberkati kehidupan kami dengan berkelimpahan. Kami bersyukur kalau kami dapat bersekutu bersama-sama di tempat kami masing-masing, sehingga kami dapat memuliakan nama-Mu dan memuji-muji Tuhan, dan juga kami dapat mendengar firman-Mu. Tuhan, tiba waktu kami hendak belajar kebenaran firman-Mu, kami mohon kiranya kuasa Roh Kudus-Mu menolong setiap kami, sehingga kebenaran firman Tuhan itu tidak lalu, melainkan boleh menjadi bagian dalam hidup kami. Berkati pemberitaan sebentar ke depan, mari Tuhan yang pimpin, dan Tuhan berkati seluruh jemaat-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang adalah firman yang hidup, kami sudah berdoa dan menaikkan syukur. Haleluya. Amin. Jemaat, saya mengajak untuk kita bertanggapan dalam pembacaan Mazmur 147 ayat 12 sampai dengan 20. Mazmur 147 ayat 12 sampai 20. Megahkanlah Tuhan, hai Yerusalem, Pujilah Allahmu, hai Sion, sebab Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu. dan memberkati anak-anakmu di antaramu, Ia memberikan kesejahteraan kepada daerahmu. dan mengenyangkan engkau dengan gandum yang terbaik. Ia menyampaikan perintahnya ke bumi. Dengan segera firman-Nya berlari Ia menurunkan salju seperti bulu domba. dan menghamburkan embun beku seperti abu. Ia melemparkan air batu seperti pecahan-pecahan. Siapakah yang tahan berdiri menghadapi dinginnya? Ia menyampaikan firman-Nya, lalu mencairkan semuanya. Ia meniupkan anginnya, maka air mengalir. Ia memberitakan firman-Nya kepada Yakub. Tetapan-tetapannya dan hukum-hukumnya kepada Israel. Ia tidak berbuat demikian kepada segala bangsa. Dan hukum-hukumnya tidak mereka kenal. Haleluya. Injil Tuhan kita Yesus Kristus terambil dari Injil Yohanes pasal yang pertama, ayat yang ke-1 hingga ke-18. Namun pembacaan firman Tuhan pada saat ini diambil dari ayat 1 hingga ke-5 dalam bahasa Indonesia, dan kemudian nanti akan dilanjutkan dalam bahasa Mandarin. Demikian bunyi firman Tuhan, ayat Yohanes pasal 1 ayat 1 hingga ke-5. Pada mulanya adalah firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Ia pada mulanya bersama-sama dengan Allah. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada sesuatu pun yang telah jadi dari segala yang dijadikan. Dalam Dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Terang itu bercahaya di dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak menguasainya. 今天我们要分享的经文是在约翰福音第1章第1节到18节，但是我们单单读第1章1节到5节，中文的我们一起来读。太初有道，道与神同在，道就是神，这道太初与神同在。万物是借着他造的，凡被造的没有一样不是借着他造的。生命在他里头，这生命就是人的光，光照在黑暗里，黑暗却不接受光。 Demikianlah firman Tuhan, berbahagialah mereka yang mendengarkan firman Tuhan dan memelihara firman itu dalam kehidupannya. 这是神的话，凡听了并存在心里的人是有福的。哈利路亚。哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚。 Shalom Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, dimanapun Bapak Ibu Saudara berada, kiranya anugerah Tuhan limpah dalam kehidupan kita. 各位亲爱的弟兄姐妹，平安！无论你们在何处，但是我相信上帝的祝福临到我们。
Izinkan saya secara pribadi juga atas nama Gereja Kristen GKI Indonesia Kota Modern menyampaikan selamat tahun baru memasukinya. 我代表印尼基督教会摩登的地区向大家问安，是说祝你们圣诞快乐。 Bapak Ibu Saudara, apa jadinya jika di dunia ini tidak ditemukan listrik atau tidak ditemukan lampu pijar, bahkan tidak ditemukan benda-benda penerang yang ada di langit, misalnya bintang, bulan, atau matahari. 如果我们在世界上没有一见到或者创造了电力，没有灯火，没有一切天上的光，好像星星、月亮、太阳，我们怎么能够度过这个日子呢？ Jika hal itu benar-benar terjadi, pasti akan terjadi dalam kehidupan kita sesuatu yang chaos atau mungkin tidak ada kehidupan. 如果这些光没有存在的话，我们生活当中肯定是在隐没当中。 Semua makhluk hidup memerlukan terang. Bahkan terang itu sendiri juga dinyatakan untuk menyatakan bagaimana dosa di dunia ini juga berkuasa. Seperti kata Tuhan Yesus di dalam Matius 6 ayat 23, di sana dikatakan jika matamu jahat, gelaplah seluruh tubuhmu. Jadi jika terang yang ada padamu gelap, betapa gelapnya kegelapan itu. 这个世界万物一切的都需要光，但是我们知道，我们在主里面，我们要有主赐的我们的光，是在马太福音告诉我们，是说，如果你的眼睛黑暗了，看不见什么，全部都是暗的。 Nah saudara, memasuki tahun 2021 ini, kita diajak untuk merenungkan firman Tuhan dari Yohanes 1 ayat 1 sampai 18, khususnya di bawah tema Sang Terang Memberi Pengharapan yang baru. 今年我们今天进入了2021年，我们大家来分享神的话，是在约翰福音第1章第1节到18节，它的主题是说光赋予新希望。 Bapak Ibu Saudara, pertama-tama Rasul Yohanes menyatakan, memperkenalkan Yesus Kristus, Sang Firman itu yang menjadi manusia. Dan kemudian selanjutnya dia menjelaskan bahwa Yesus Kristus adalah sang terang yang dinanti-nantikan oleh dunia ini. Jika terang itu sedemikian perlunya bagi semua makhluk hidup, lalu apa alasannya kemudian kita memandang bahwa terang itu, sang terang itu begitu penting dalam kehidupan kita? 如果在使徒约翰告诉我们，这个人的光就是我们的真光，就是我们的耶稣基督。约翰告诉我们，介绍道成肉身的基督，就是带来给我们所需要人类的黑暗里面的光。我们因为在罪恶里面，耶稣就是真光，带为新的信息。最重要的是有3个条件。 Ada 3 alasan mengapa setiap kita, khususnya orang percaya, memerlukan terang. Yang pertama adalah terang itu memberi hidup. Alasan yang kedua, terang juga membimbing kita kepada kebenaran. Dan alasan yang ketiga, terang memberi kita kuasa. 我们在这个3个问题当中，就是说，光赋予人类的生命，还有光能够带领我们进入人生的生活当中。 Kita akan melihat bagian demi bagian dalam khotbah ini. Saya akan meringkas kepada 3 bagian saja. 我们来分享3个问题，我们来分析一步一个。 Kalau kita membaca Yohanes pasal 1 ayat yang keempat tadi, dalam dia ada hidup dan hidup itu adalah terang manusia. 如果我们读到约翰福音第1章第4节，那边告诉我们说，生命在它里头，这生命就是人的光。 Yohanes memperkenalkan Kristus sebagai firman yang menjadi manusia. Ini adalah cara berpikir
orang-orang Yunani yang kemudian menempatkan logos dan theos itu sebagai satu kesatuan. Sang Firman yang menjadi manusia itu menciptakan segala sesuatu dan dia sendiri menjadi pusat dari segala sesuatu. 约翰介绍我们，基督就是真道，就是道成肉身的基督。在哪里，我们知道希腊人他们所想的存在，就是基督是永恒创造天地万物的主宰。 Bagian ini juga menunjuk kepada Kejadian pasal 1 ayat 1 sampai 3 di mana permulaan segala sesuatu di sana dikatakan pada mulanya. Artinya Allah sendiri yang menjadi penyebab dari segala sesuatu yang ada. Dan segala sesuatu yang ada itu diciptakan di dalam firman. Dan firman itu kini menjadi manusia sang terang itu. 在创世纪1章1到3节告诉我们，就是起初创造天地，地也是空虚混沌，颜面黑暗。 就是因为这样，如果没有经过上帝的权柄，用真道做成光，变成我们在一切的光的里面，我们不能够得到光，我们就是在虚空的生活当中。 Terang mengawali segala sesuatu yang ada. Terang juga menjadi pusat dari segala sesuatu yang dijadikan. 光是起初我们制造一切所拥有的。 Saudara-saudara, tentu ada konsekuensinya kalau demikian. 有逻辑的后果。 Bagi orang percaya, maka terang itu ya akan memberikan hidup dan kehidupan kekal. Kalau kita membaca tadi ayat yang keempat, lalu kalau kita membandingkan di dalam Yohanes 11 ayat 25, jawab Yesus, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percayaku, ia akan hidup walaupun sudah mati. 在基督里面的光，对我们来说，是我们住在它里面，因为我们知道基督来保存我们。是说，在约翰福音11章25节告诉我们，耶稣说：“复活在我，生命也在我。信我的，虽然死了，他必复活。” Sang terang itu memberi kehidupan yang kekal, tapi juga sang terang itu melenyapkan kegelapan. 我们知道，我们永恒的光是指我们能够得到永恒的生命，也是能够打败或者我们能够治一切的黑暗。 Terang itu bercahaya di dalam kegelapan, ayat yang kelima. Kalau kita bandingkan dalam Efesus 5 ayat 8a, memang dahulu kamu adalah kegelapan, tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. 光照在黑暗里，光黑暗却灭亡，就是在约翰福音1章5节告诉我们，在哪里说，我们只能够光照在黑暗里。 我们一切的光被消除。 Konsekuensi logis dari kehadiran sang terang bagi orang percaya berikutnya adalah terang itu membawa kita kepada kebenaran yang abadi. 在哪里告诉我们一个真理说，光带给我们永恒的生命。 Bapak Ibu Saudara, mungkin kita bisa mengumpulkan banyak harta di dunia ini. 也许我们 很多人能够记起一切的财宝， Kita juga bisa mengumpulkan sederet prestasi di dunia ini. 我们也能够得到一切的学位。 Tetapi baik harta yang kita kumpulkan, prestasi yang bisa kita raih, itu tidak bisa menukar dengan hidup. 无论我们预备了、准备了很多很多的保障，我们不能够保存我们的生命。 Sebab hidup itu hanya kita peroleh di dalam sang terang, yaitu Yesus Kristus. Ia sendiri berkata, akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. 因为我们知道，世界的光就是人的光，我们永恒的生命是在基督耶稣里面。耶稣在约翰福音告诉我们说：“复活在我，生命也在我。信我的，
虽然死了，也必复活。 Berikutnya saudara, sang terang diperlukan oleh manusia. Mengapa? Alasannya karena manusia membutuhkan terang untuk membimbing kepada kebenaran. 还有，我们知道我们人类需要光，为什么呢？因为我们知道光需要来引导我们走正道路。 Yohanes 1 ayat yang ke-9 di sana dikatakan terang yang sesungguhnya yang menerangi setiap orang sedang datang ke dalam dunia. 在约翰福音1章第9节告诉我们，那光是真光，照亮一切在世界上的人。 Di sana dikatakan terang yang sesungguhnya, itu artinya Kristus sama dengan terang sejati. Kristus adalah terang sejati, di dalam Dia bukan hanya memantulkan terang, tetapi dirinya sendiri adalah terang dunia. 我们知道，我们的耶稣基督是真光，他是真光，他能够发出他的真光，是指我们知道，我们在主基督里面就能够得到真光。 Oleh terang sejati itu kita bisa mengenal dan memahami tentang Allah yang hidup. 经过这个真光，我们才能够明白，我们基督是活的基督。 Sebab perbuatan moralitas yang baik dan spiritualitas kita itu tidak akan bisa mencapai pengenalan kita akan Sang Pencipta alam. 无论我们行一切的努力来进行一切的道德美的诚意，我们不能够得到这一切的真理的永恒。 Yesaya 64 ayat 6 di sana dikatakan bahwa kebaikan manusia itu, spiritual manusia, kesalehan manusia itu diumpamakan seperti kain kotor. 在以赛亚书告诉我们，我们所做的一切，哪些是比喻说我们所做的一切都是肮脏的。 Nah inilah kita membutuhkan sang terang supaya kita bisa mengenal Allah yang hidup dan memperoleh persekutuan dengan Dia. 就是因为这样，我们需要真光，使之我们能够在主里面活着。 Spiritual tanpa Kristus itu seumpama spiritual yang kosong. 如果我们在一切的精神上，我们没有基督的话，这一切都是虚空的。 Terlihat baik namun tidak sampai kepada tujuannya. 我们在这一切方面看到是好的，但是我们的焦点不在哪边。 Saudara-saudara, bahwa kehidupan spiritualitas tidak terpisahkan dengan kehidupan sehari-hari. Kita selalu memerlukan bimbingan Tuhan supaya kita terlepas dari jerat iblis, keinginan kedagingan yang membinasakan dan hal-hal duniawi. 甚至我们知道，在这里面的生命里面，我们跟我们的每天生活当中是不能够隔离的。我们需要主的带领，使之我们能够脱离魔鬼的引诱。 Kita memerlukan sang firman untuk menjalani kehidupan kita. Seperti Mazmur 119 ayat 105 di sana dikatakan, firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. 我们需要神的光照耀我们，使之我们每一个脚步都有光来照耀我们。好像在诗篇119篇105告诉我们：“你的话是我脚前的灯，是我路上的光。” Bapak Ibu Saudara, kita bisa belajar dari pendahulu kita, bapak-bapak reformator ya. Martin Luther, Zwingli, juga kemudian John Calvin. Mereka sungguh-sungguh orang-orang yang mencintai firman Tuhan. Dan firman itu dijadikan suluh dan pelita sehingga mereka menghidupinya dalam kehidupan sehari-hari. 我们应该从一些我们改革致富的一切人物来教导我们，使之我们能够在生活里面能够得到主真正的光、真正的道路。 Saudaraku, kita perlu sang terang supaya kita memperoleh hidup yang kekal. Kita juga memerlukan sang terang supaya ada panduan hidup yang kita jalani di dalam firman-Nya. Tetapi kita juga perlu yang ketiga, kita perlu sang terang Kristus supaya Dia memberi kuasa kepada kita. 我们在生活当中需要真光，使之我们能够被他引导的道路，还有我们能够在主里面得到主基督的权柄，使之我们能够做他的儿女。 Yohanes 1 ayat yang ke-12 di sana dikatakan,
Tetapi semua orang yang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah, yaitu mereka yang percaya dalam namanya. 在约翰福音1章12节告诉我们说，凡接待他的，就是信他的名，他就是他们权柄作为神的儿女。 Kita memerlukan sang terang supaya kita punya akses yang khusus kepada Allah pencipta Bapa kita. 我们需要真光，使之我们能够直接跟我们创造我们上帝的联系。 Melalui kehadiran sang terang yaitu Yesus Kristus, kita bisa langsung punya akses yang khusus, tidak perlu menggunakan protokoler tertentu, saudara. Kita langsung bisa berjumpa dengan Bapa kita yang di surga. 我们经过主耶稣基督的真光，我们不需要经过别的方式，我们能够直接见到我们的天父上帝。 Ini adalah privilege, yaitu hak istimewa yang diberikan kepada kita. Sang terang itu memberikan kita hak istimewa supaya kita bisa berelasi dengan Allah Bapa kita. 使之我们知道主耶稣是真光，使之我们能够得到特权，能够直接跟我们的父上帝阿爸沟通。 Sehingga kita tidak perlu lagi dengan berbagai kesulitan yang kita buat sendiri supaya kita bisa punya akses langsung kepada Bapa, cukup melalui Yesus Kristus. 我们不需要用不同麻烦的方式，我们只能够用一种方式，就是经过主耶稣基督的道路，经过基督的光，我们就能够直接达到我们的父上帝那边。 Saudara-saudara, yang kedua juga memberi kita kuasa, bukan hanya kita memiliki hak istimewa, tetapi kita juga diberi oleh Tuhan kuasa untuk memiliki ahli waris surgawi. 我们不单单能够得到特权，但是我们还能够得到主的一切遗产。 Sang terang itu telah mengangkat kita bukan lagi hamba dosa yang terus-menerus hidup dalam dosa, namun sang terang itu mengangkat kita menjadi anaknya, teknon, anak-anak Allah, supaya kita bisa menyebut sang Bapa itu ya Aba, ya Bapa. 我们在主里面，在基督里面的光，我们不是单单作为一个仆人，但是主称为我们是他的儿子，还有我们能够称我们的天父阿爸父。 Kuasa yang diberikan kepada anak-anak Tuhan ialah kuasa hak istimewa untuk berrelasi dengan Allah, tetapi juga sebagai orang-orang yang menerima warisan surgawi. 我们知道，上帝给我们的特权是我们能够直接得到上帝赐给我们的一切的遗产。 Kita perlu sang terang, sebab sang terang itu yang memberi kita kuasa menjadi anak-anak Allah. 我们需要真光，因为我们作为神的子女，神的光能够照耀我们。 Nah, saudara-saudara, memasuki tahun 2021 ini tentu bukan sesuatu yang mudah. Kita masih berada dalam situasi pandemi COVID-19. 我们进入2021年，这个问题不是很简单，还是很多困难的问题，因为我们面对这是疫情的问题，还是在我们周围当中。 Namun firman Tuhan hari ini sungguh-sungguh menyapa kita bahwa sang terang itu memberikan pengharapan yang baru bagi kita anak-anak Tuhan. 但是今天的经文告诉我们，我们知道在主里面，我们作为神的子女还有新的希望。 Saudara-saudara, di Jenewa itu berdiri patung dan di situ ada tulisan Post Tenebras Lux. 在日内瓦有一个雕像，叫做 Post Tenebras Lux， yang artinya kurang lebih sesudah kegelapan hadirlah terang. 那个证明说，黑暗过去，光明照耀。 Ini seperti buku yang ditulis R.A. Kartini, tentu kita semua familiar Bapak Ibu Saudara. 就好像我们知道，R.A. Kartini 所创造的一本书。 Namun karena pernyataan kata ini ditulis kira-kira pada zaman John Calvin, tentu lebih dulu John Calvin ini menyatakan ini mengutip dari bagian ayat Alkitab. 就是好像 John Calvin 告诉我们，他也是在圣经里面记载的，他写出来。 Saudara-saudara, memang kegelapan ini belum berakhir,
Tetapi bagi kita anak-anak Tuhan, pengharapan yang baru di tahun yang baru selalu disediakan Tuhan bagi kita. 我们知道这个黑暗还没有结束，但是我们作为神的子女，上帝所预备给我们一切的都是有的道路。 Sebab Tuhan Sang Terang itu menjamin kita dengan kehidupan kekal dan akan membimbing perjalanan hidup kita melalui hari-hari di tahun 2021 ini. Juga Dia memberikan kita kuasa menjadi anak-anak Tuhan yang berkemenangan. 是在这个问题当中，上帝有保证给我们能够过一切的日子，是指我们做神的子女，我们能够有得生。 Mengakhiri khotbah ini, saya ingin mengajak kita, mari kita memfokuskan hidup kita dan merelakan hidup kita dibimbing Tuhan menjalani tahun 2021 ini. 我觉得我最后的一个话题就是说，我们在这个2020年的最后一个月当中，我们能够在主里面的带领之下，我们经过一切的苦难。 Selamat tahun baru 2021, Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. 祝你们进入2021年的新年，上帝祝福大家，阿门。 Mari kita tunduk kepala, kita bersaat teduh. 我们低头祷告。 Amin. Come, they told me, para pam pam pam. A newborn king to see, para pam pam pam. Our finest gift we bring, para pam pam pam. To lay before the king, para pam pam pam, pam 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 pam, pam pam pam. So to honor him, para pam pam pam, when we come. Little baby, Little baby, para pam I pam am a poor pam. boy too, I have no gift to bring, that's fit to give a king, ram pam pam pam, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Shall I play for you, ram pam pam pam, on my drum, on my drum. I play my drum for him.
Ibu saya undang untuk bangkit berdiri. 各位亲爱的弟兄姐妹，请大家站立。 Marilah kita bersama dengan umat Allah di masa lalu, masa kini, dan masa depan, serta mengingat pengakuan pada baptisan kita menurut pengakuan iman rasuli. 让我们以历代现今和将来的众信徒回想我们受洗的承诺，一同宣读我们的信仰使徒信经。 Bapak Ibu, kita akan terlebih dahulu pakai bahasa Indonesia, kemudian baru bahasa Mandarin. 我们先用印尼文，然后再用中文。 Baiklah, setiap kita yang percaya, kita mengakui demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. 我们用中文一起来念：我信上帝，全能的父，创造天地的主。我信我主耶稣基督，上帝的独生子，应圣灵感应，由童真理玛利亚所生，在本丢毕拉多手下受难，被钉于十字架，受死埋葬，将在阴间，第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从那里降临，审判活人死人。我信圣灵，我信圣而公的教会，我信圣徒相通，我信罪得赦免，我信身体复活，我信永生。阿门。 Bapak Ibu dipersilakan duduk kembali. 请坐。 Mari kita memasuki doa syafaat, mari kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur saat ini boleh bersama-sama beribadah kepadamu di minggu pertama tahun 2021 ini. Tuhan, terima kasih firman-Mu menyapa kami meskipun saat ini kami masih hidup berdampingan dengan pandemi COVID-19. Namun firman-Mu meneguhkan kami bahwa Engkau akan menjamin kehidupan kami. Tuhan juga akan membimbing kami menjalani tahun ini, dan firman-Mu itu akan membimbing kami kepada kehendak dan rancangan Tuhan. Kami bersyukur sebab Tuhan sudah mengangkat kami menjadi anak-anak-Mu. Itu artinya Tuhan memberikan akses khusus, hak istimewa bagi kami untuk bersekutu dengan Tuhan. Bahkan juga itu artinya kami adalah ahli-ahli waris surgawi. Terima kasih Tuhan. Kami memiliki pengharapan yang kokoh, pengharapan yang pasti sebab Engkau menggenapkan semua janji-Mu itu. Bapa di surga, saat ini kami berdoa, biarlah Tuhan yang menolong setiap bangsa-bangsa boleh melalui Tuhan masa-masa sulit ini, dan secara khusus untuk COVID-19 ini kami mohon Tuhan, biar kuasa-Mu menghalau supaya kami bisa hidup normal, bisa hidup dengan baik. Tuhan juga memberkati setiap bangsa-bangsa yang bergumul dengan ekonomi dampak dari pandemi COVID-19 ini. Tolonglah Tuhan, secara khusus kami berdoa untuk pemerintahan bangsa kami. Biarlah Tuhan yang membimbing mereka dengan hikmat-Mu, sehingga boleh mensejahterakan rakyat di tengah berbagai kesulitan ini. Terima kasih Tuhan, kami berdoa juga bagi gereja-gereja-Mu. Tuhan kiranya menolong memasuki tahun 2021 ini, supaya gereja-Mu tetap menjadi saksi-Mu yang hidup. Mereka boleh memikirkan dunia ini dan memberitakan kabar baik bagi dunia ini. Tuhan, kami berdoa juga secara khusus untuk persekutuan gereja-gereja GKI di Klasis Priangan. Kiranya Tuhan memberkati setiap jemaat Tuhan, memberkati setiap pelayan-pelayan Tuhan, memberkati setiap penatua majelis, memberkati setiap hamba-hamba Tuhan, supaya kami boleh bersatu hati, kami boleh mengerjakan tugas yang Tuhan percayakan di tengah dunia ini. Terima kasih Tuhan, kami berdoa saat ini kalau ada jemaat-Mu yang sedang sakit,
dan menanti-nanti pertolongan-Mu, mari Tuhan Engkau lawat, Engkau pulihkan mereka. Mereka yang sedang bergumul dengan keluarga mereka, kiranya Tuhan berkati. Atau mereka yang sedang bergumul dengan masa depan, pekerjaan, dan apapun itu yang sedang mereka pergumulkan, tolonglah Tuhan supaya jemaat-Mu beroleh kelegaan. Kami percaya Engkau adalah gembala kami yang baik, yang akan memberikan kami yang terbaik bagi hidup kami. Terima kasih Tuhan Yesus, inilah doa dan seru kami. Kami naikkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang adalah Gembala Agung kami yang baik. Kami sudah berdoa dan menaikkan syukur. Haleluya. Amin. Bapak Ibu, kita memasuki pelayanan persembahan. 各位的亲爱的弟兄姐妹，我们将要收集奉献。 Untuk nats persembahan dari Mazmur 65 ayat 12 sampai dengan 14. Engkau memahkotai tahun dengan kebaikan-Mu, jejak-Mu mengeluarkan lemak, tanah-tanah padang gurun menitik, bukit-bukit berikat pinggangkan sorak-sorai, padang-padang rumput berpakaikan kawanan kambing domba, lembah-lembah berselimutkan gandum, semuanya bersorak-sorai dan bernyanyi-nyanyi. 奉献尊人起诗篇65篇11到13节，你以恩典为年岁的冠冕，你的路径都底下自由，地在旷野的草场上。小山以欢乐束腰，草场以人群为衣，谷中也长满了五谷，这一切都欢呼歌唱。 Sambil mengiringi persembahan kita akan menyanyikan KPPK 50 ayat 1 dan 4. 我们一 Itu 起来， berkat-Mu. 我们一起来唱圣教诗歌第50首，诉主恩典。 Gelombang kehidupan melimpah, hati jadi takut dan putus asa. Jangan lupa berkat Tuhan itulah, pasti kau tercengang akan karyanya. Hitung berkat satu persatu, lah lihatlah karya Tuhanmu. Hitung berkat satu persatu, hitung berkat yang melimpah padamu. Ni风照一心灵各样的战争，不要为此上当因主义的神，这是主的恩典并帮助帮助，安慰引导我们知道见天赋，主的恩典样样都要数，主的恩典都要记清楚，主的恩典样样都要数，必能叫你心情感谢和欢呼。 Mari kita berdoa. Bila kami menghitung berkat yang Tuhan berikan pada kami satu persatu, tidak akan cukup kertas manapun untuk menuliskannya. Karena berkat Tuhan yang sedemikian besar. Bapak, terima kasih atas karunia, atas nafas hidup yang Engkau berikan kepada kami, atas kesehatan, atas keluarga, atas pekerjaan, dan atas semua kehidupan yang sudah kami jalani. Pada saat ini kami datang kepada Tuhan dengan membawa sedikit persembahan yang adalah dari Tuhan saja. Kami mengucap syukur atas semua berkat Tuhan. Dan biarlah apa yang kami bawa ini boleh menjadi persembahan yang harum untuk pekerjaan Tuhan di tempat-Mu. Ajar kami juga untuk memberikan yang terbaik hidup kami, diri kami.
Terima kasih Tuhan atas karunia-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kita akan menutup ibadah kita pada siang hari ini. 我们将要结束我们今天的崇拜会。 Saya mengundang Bapak Ibu Saudara untuk bangkit berdiri dan kita akan menyanyi Tuhan bersamaku. 请大家站立，我们一起来唱诗歌《我主与我》。 Tuhan bersamaku, ku ikut jejaknya. Tuhan dan ku, Tuhan dan ku, Tuhan bersamaku. Kita puji Dia, haleluya, puji Tuhan yang mulia. Kita puji Dia, haleluya, puji Tuhan yang mulia. Wo zi su wo pan wan, wo zhan zai gao shan san. Wo zu yi wo, wo zu yi wo, wo zu yi wo同在。我们赞美主，哈利路亚，我们称颂耶和华。我们赞美主，哈利路亚，我们称颂耶和华。Kita puji Dia, haleluya, puji Tuhan yang mulia. Jemaat Tuhan, arahkanlah hatimu kepada Tuhan. Kami mengarahkan hati kami kepada Tuhan. Jadilah saksi Kristus. Syukur kepada Allah, Terpujilah Tuhan. kini dan selamanya. Terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati kita dan melindungi kita. Tuhan menyinari kita dengan wajah-Nya dan memberi kita kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kita dan memberi kita damai sejahtera. Amin. Haleluya. Haleluya, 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 amin, Ibadah selesai, silahkan duduk dan bersaat teduh. Tuhan memberkati kita semua. 我们的崇拜到此结束，请大家请坐。上帝祝福我们。